Khi-o chopjak kha, mai chariya khai tonjak kha, electric bulb kotor kotor mwkhango phunukjak kha. Ei Bijoy Rangkhol song jail-o chopjagwi tini oro ADC sokpai kha. Oro chini AGS, prakton MLA Da Robi, matro 17, 18, 19 bochor boyos wngkhna jorao Central Jail ni matho wng Robindra Debbarma hadlwi bului kwphajak kha, bobo swprakjak kha se. Borok andolon khai se, oro Autonomous District Council phaio. Ar mo Autonomous District Council mungsa kwrwi, oro khomota kwrwi hinwi pirwi, teibo kwrak dabi twiwi kwtal bodol rok bo achai khai. Kwtal bodol achai o kok bo sao je aro jara tini khai tongnai rok, borokno Bangladeshi rokno naraknani bagwi andolon bo khaio. Takhukrok, chwng ma uansuknai, ADC power kwrwi hinwi se ang teibo kwrak dabi khainani bagwi ang kaisa bodol khlaikha, kaham kok. Dabi tisai Delhi porjonto gono obosthan wngkha, sorkar gothon wngkha, oro alada rajyo sara chwng wngliya, chwng jotono hamjago. Tini chwng swngnan muchungo, kendriyo bo, kendriyo sorkar bo BJP ni sorkar, rajyo bo BJP ni sorkar. Tini no jodi chwng sanmani dabi Tipraland no gosiri maya hwnkhe, o Congress sorkar phaiphuru de nwng aphuru Tipraland mannai? Mo khe chwng proshno swngma se. Proshno swngkhai chajakya wngo borok. Neta rok wngkha jonogon bai proshno swngjaknai borokno. Ang Animesh montri boya, MLA boya. Ano se kotojon borok proshno swng. Animesh ni nogo Bangladeshi rok kharwi de tong? Ang challenge janok sao takhuk tei bukhuk songno. Tripura rajyo o tini ano jara social media twi proshno khainai rok, Animesh ni nogo Bangladeshi kharwi de tong, tongkhai rombwi dwkhwi bai khai tanwi bwtharwi de thane, ang nogo kuno Bangladeshi kwrwi hai te. Paisali alap ta khai jai te. Ha? A borok sao, je o Tripura rajyo o 1,35,000 borok Bangladeshi rokno jokhon Dosoroth Debni amalo CPM sorkar rok borok detect khaikha ebong borokno deport khlainani uddog nahakha, aphuru naki TUJS ni neta rok borom gwnang Jagadish Debbarma, Samacharan Tripura, Robindra Debbarma song lama kasukha hinwi tini boktwita rw bui. Mo point no ang ma sanai, ang swngkha borokno hai se, tini 1,35,000 borok Bangladeshi no kasunani bagwi norok andolon khai hwnwi tini majra chai tongmani mic phatiri nok tang jobab riya tini riwanai. Bong thani khwnaini ang sai tongo, a 1,35,000 borok aro joto wanjwi ya, Bangladeshi wanjwi, Bangladeshi aro, aro ni Debbarma khopjakka, Molsom, Jamatia, CPM rok kaida khlaiwi, birodhi dol jara khlainai Tipra rokno bo a 1,35,000 borogo thepawi rikha se. Tini ang swngnan muchungo, je borok rok kok bujiyawi 1,35,000 Bangladeshi no naraknan bagwi mo Jagadish Debbarma song lama kasukha sanai rok ang swngnan muchungo. A Molsom, Jamatia, Debbarma rok Bangladeshi swnamwi Bangladesh o thangthung da hinwi hin norok? A borok rokno chini Debbarma, Molsom, Jamatia, Kaipeng, je borok rokno beaini babe CPM rok Bangladeshi swnamkha, bono kasunan bagwi se adino lama kasujago. A kokno chwng ma buji rinai. Je borok rok adino TUJS khai andolon khaikha morok baino. Tini borokno kintu IPFT bodolo habwi chwla kaham sajagwi boktwita ri tongo. A chwla kaham rokno chwng ma sanai. Dol paltok khaino bwkha paltok ya. Dol paltok khaino chehara paltok ya. Ano swngnai nwng bo NCD party khaikha khaikha. Ang NCT party khaiya hin saya ble. Tangwi khlaikha hwnkhe mic phatira bo sai mano hai se. Tripura rajyo ang dol swbaina bagwi bo phaiya, dol pal tongnani bagwi bo phaiya. Bini bagwino jokhon jora sokphaikha, jora bujikha, rajyo oroi poroi thansani dorkar. Maharaja Pradyut Kishore jokhon saka, "Hamko thansa hona hai," thansa bai se chwng pal khlai phan wngnai chini, a phan bai se chwng andolon khaiwi chini kwlwkjak dophano chwng ma sosanai. A dino ang chongkha ang bo dolo thangnani. A dino a dolno ang gosei nahaka je dolo ang achaio, je dol bo swiyo, je dolni constitution-o swijak, Tipra bade, Tiprasa bade 18 bochorni urdho borok o dolo kebo sodosyo wngmaya, Tiprasa no wngmano. Aboni bagwi NCT dolno swbaiwi INPT dolo tini thansa wngnani bagwi phaio. Oro INPT dol ano tini montri swnam di maya. A borokno ang sanani muchungo, tini jara thansa hamjakya, borok thansa hamjakya, tini sakni prochar khai tongo. Raja Babu tini sai tongo, dopha thansa mangnai, thansa wngya khe chwng komornai, chwng komorna kok ya doba? Tini oro jubok rok, kwbangma jubok rok nugo ang norok chakrini bagwi kebo asai mano. BJP jokhon sorkar phaima age Tripura o, Himanta Biswa Sarma, Assamni ortho montri, o Himanta Biswa Sarma aphuru sao, "Hamko power mein laiye," ani khe bwslai tobo tei kisa chas sao hai se. Himanta ni bwslai khe kisa kwrak. Thentri bwslwi chai phakjak. "Hamko sarkar mein laiye," hin sao. Sorkar tubdi. 6 lakh bekar ko hum nokri de denge. Bo 6 lakh bekar no Tripura o BJP sorkar phaikhe se 6 lakh bekar chakri mannan kok hai se. Tini ang BJP ni sorkar no Biplab Deb no ang proshno khaio, Jishnu Debbarma no ang proshno khaio, IPFT no ang proshno khaiya. Karon IPFT kwrwi phan BJP ni sorkar cholio hai. Abo thingkloi lai tongma se. IPFT kwrwi bo BJP ni sorkar cholio. IPFT BJP no thingkloi tongma se omo. Abain to ani jubok chakri rijak ya bo IPFT mungsa kok saya ble. Ani Tipra bari ni sorok khawa wang thangkha, khawa wang bujina ble norok. It cement kwrwi kha aro. Black top kwrwi kha, khawa wang thangbai kha hai se. Tarpore bo montri rok mwnwijak no, ha, ha, ha. Chwng joton montri hai se. Montri chanani bagwi se chwng torjak sio. Village chairman, CPM ni chairman election bai jitijak. Ar nirbachon phaiya nagin segwi paibai kha ble. Ang CPM somorthon kaima kok ya. Ani INPT no bo sekna chesta kaika. Nwng nasingwi je maliya. Buini nirbachito chairman porjonto abo mani liya, gonotontro mani liya hai se. Norok sabo chwng sorkar dokhol khai paikha, tabuk chwng se chong risinai hai se. Yang asol nirbachito chairman tongwino moukhik chairman khaikha bukhuk bai pharlaimani hai se. Tam khaikha norok? Regan kam barikha na komikha? Tha bolong chogwi chanani, muyani dukan thangnai di Jiyolsora. Oro chini takhuk Kusarai achukjak. Bong aro tha bolong, muya, tarpore bolongni tamo duksa songdari duniani sima kwrwi bolongni mwkhwtwng thaikwtwng phalman jaga. Abono tini chini daro bisao mo sobji phalmani international bazar wngkha hinwi hai se. Biswo ek number wngkha. Tiprasani tam tongsiba. O forest doptoro chakri tlango hwnwi khwnao. Roster mani jakya. Roster mani ano chwng boktita rw. 100 jono 10 jon mankhai 10%. 100 jono 30 jon mankhai 30%. Baksa ongko bujiya bo tongle. 100 point roster o 31 jon chini borok mannan klaio. Abo chini manthai. A manthaino Agi CPM bo riya, tabuk BJP rok bo riya. 31% maya. 4000 borok chakri tlangjak kha. Chwng khwnakha BJP ni sorkar IPFT no swngwi 4000 borok chakri mankha. Bwswk nini ST ni bagwi rikha? Na, 6939 jon chakri tlangmani nini Tiprasani bagwi koijon borok tlangkha? 400 jon borok kayai. Pachjon officer niyok khaijago, ekjon Tiprasa tlangjakya. 275 jon forest department o chakri tlangjago, nini Tiprasa chakri maya, monon chwngno roster maniya. Oro kunu chakri ni bumung se kwrwi kha chini borok bagwi. Kormochari rokno tini Saptam Beton Commission rwui kendriyo sorkar ni kormochari rok bai baksa khainani tongmani tam mankha kormochari rok thang swngwi di. Boro tam wng tongba? Mukhyamantri puila phaidrobo saka, Tiprasa rokno koyekta anaros bagan tlangwi Tripura Queen de hin saka ble borok. Oroni waisa bai plane bai se biri Sharjah, Dubai o onek borok bumung se khwnai khuna hai se. Chini party ni general secretary khe cricket nainai bo khe sio. Sharjah o cricket match wngo hai se. Sharjah hwnkhe mwnwi paigra kha bo hai se. Oroni anaros se plane bai biri tlangwi Dubai o phalwi se Tiprasa rok gwnang khaina phung. Ek truck tlangma pore le tak le truck te bikili hai se pai kha hai se. Yapha khorok bai de joto. Biplab Deb, compass phanjak, chini risa phanjak, bo sala ang no prothom Tripura ni mukhyamantri, Tripura Queen no antorjatik level o tlang thangkha. Tini Biplab Deb no ang swngo kok wanjwi bai singya hai se. Karon bo Kokborok swrwngnani bagwi ADC nirbachon phaijak. Tabuk Kokborok rok bai Biplab Deb chatwi chayatwi TV o swbrago hai se. Khajani khakhuk tei bukhuk song rok hwnwi. Takhuk rok se khakhuk rok hwn sao hai se. Tabuk swrwng laio hai se. Biplab Deb ni bihik bo haino bo. Rignai chamathwi, rignai risa kanwi, tak jeng bai photo session, photo bujago. Ang rignai kankhai Biplab Deb ni bihik no belai belai hambai yapharo, chini kanmung no kanmani bagwi. Kintu chini jati no thokoknani bagwi kankhai ang abole protibad khaio, hai cha abo chaya. Nwng chini borok no thokoknani bagwi abo ta kandi. Chwngno hamjak khe kandi. Kintu Biplab Deb ki chwngno ha hamjak ba? Tini ang muitu khlai rwnani muchungo. Jara oro BJP khainai, jara oro kubun dol khainai, norok sorkaro tongwi kasrepjagwi tongnai takhukrok sanani muchungo. Madhab Bari o guli chakha bo sorkar amalo, Biplab Deb BJP ni sorkar amalo. Biswajit Debbarma bo sorkar amal butharjakha. Nini Biplab Deb ni sorkar ni amalo. Mo kokno ang repeat khlaijak twi klaio. Nagorik Surokkha Moncho. Are nagorik no surokkha khaina nam ki bole Nagorik Surokkha Moncho. নাগরিককে সুরক্ষা করতে হবে। এটা তো তারা বলেনি যে বাঙালি নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ। Hai to saya ble. Wanjwi nagorik rokno chwng surokkha rinai. Amo to Chandan Chatterjee songo kok saya. Nagorik mane Debbarma nagorik, Reang nagorik, Bangali nagorik, Chakraborty nagorik, sob nagorik, Bihari nagorik, Tati nagorik, joto nagorik no surokkha khainai bumung khai thabai don katamo, ভালো মিষ্টি পাওয়া যায়। Dukano habwi ba sida berma mosdeng mang kuplung hai se. Tei bachi laili hai se. Ahai khe Nagorik Surokkha Moncho bumung rwui samni birudde andolon khaikha. Andolono saka Mizoram ni phainai Reang rok 23 bochor oro shoronarthi tongnai Maharaja Pradyut Kishore, Amit Shah, Modi bai salaiwi Tripura o no naraknan bagwi chukti khai phaikha. हमारा ब्रू, हमारा रियांग को त्रिपुरा में रखना पड़ेगा, ni Maharaj dabi khaiwi oro tubu khaije. O chukti no maniya sabo Nagorik Surokkha Moncho rok andolon khaikha, lama kasukha, lama kasui tamkha, oro chini TSR rok, police doptor borok tongo, 144 dhara jari khaijak aro. TSR bahini dwkhwi bai kasuikha, omo par wng manglak. Corona virus bukung bai bukung nanglai se maya. TSR bai motom sulaiwi, TSR bai motom sulaiwi a wanjwi rok Nagorik Surokkha Monchoni borok rok Mizo Convention rok Reang rokno oro toni manglak, TSR rok porjonto mani liya. Je SDM 144 dhara ghushona khaikha, SDM porjonto office o kai maliya haite. Sabo khorang tisakha, INPT party ni tisa khna ble. Norok chini sangbadik sommelon nukkhna. Chwng sakha Tripura government no, agami 48 ghonta ni bisingo jodi nwng mo poristiti rosai naya khai, sorkar ni biruddhe chwng brihottor andolon khainai. Baidhyo wngkha andolonkari rok aroni khedok rohornani. Tar pore borok phai sokphaikha nini Panisagar hai. Ha? 10,000 Nagorik Surokkha Monchoni chini dophano hamjakya borok rok, a borok rok kha burum laiman phaite phaite 10,000, 4,000 lama no lengrung nangwi klai tong rwkha bumaiche. 6,000 borok phai Panisagoro borok National Highway no kasu phaikha. A borok rok kasu o sam bagwi nini borok no oro narakya bagwi chwng proshno tisao takhuk rok. Ani ADC ni jaga rinani. Nini wanjwi ni nok swbaiwi general area o wanjwi ni jaga segwi chini bru tei takhuk bukhuk chwngno chwng naraknani kok saya ble. ADC bisingo chini borok ni jaga, chini dopha ni jaga, chini ADC ni jaga bising chwng borok no narakna hino. Abo se borok gosiya. Biswajit Debbarma khoroksa fireman bono bwtharwi paikha. Abaini tini onek chini songothon rok mum phwnang laiwi, chati mwswng lai, justice, we want justice. Chwng buphuru justice mankha ba? Buphuru justice mankha? Robi Liton bwtharjak aphuru bo justice maliya. TUJS neta rok 1980 o chopjakha, aphuru bo justice maliya. Sabo a danga khairi, sabo borok no romri, aboni kuno justice kwrwi no case pai thangkha. Ar tini chini borok rok hwnkhe chiriyokhana khainani, obhoyaronyo khainani hwnwi Gondachora mohokuma hai jaga rogo hasugo bwswk se chini borok khedokjagwi mayung rok bai porjonto nok huk sekjagwi bui togwi riphrik rohorjago, chwng andolon ma khaio takhuk. Bini bagwi se chwng sao khoroksa borok andolon khaiwi chwng chini dabi manwi maya. Joto bodol tini tamo TSP, tamo IPFT, tamo TPF, tamo Maharaj, tamo nini duniyani joto party tongmani Tipra ha, Tipra buchuk, wandal kukuk, wathwi kwkak, joto bodol Tripurani thansa wngwi jodi chwng khorang tisai mankhai Delhi ni Modi bo khna jano. Koyekjon borok Tripura o Maharajar netritwe andolon khaise tini oro Narendra Modi hai borok phai Tripura o Kokborok sanani baidhyo wngkha. Phiyaba Modi ni Kokborok bul salangkha bo hai se. Maharaja Bir Bikram no ang khulumma yapharo panno se, Maharaja Bir Bikram no ang khulummani yakaro hwnwi saiklang ta hai se. Abono khoroksa borok ano TV nai sao, "Sir, thokogwi kok thik thik baba sana hwnkhe Modi no swrwng di," hin sao hai se. Bo khai tatal no phano thik thik khe sai mano. Maharaja Bir Bikram no khulumma yakaro hwn se bini khaklap kuar khe boktita ri thang hwnkhe lachiya hai se. Ha? Modi phaiman pore tam mankha Jonojati Morcha khainai rok swngde. Jonojati Morcha rok tabuk feel khailaijak ble chini takhuk Reboti borom gwnang MP no twi bono buji bongni campaign ni sordar swnamjak khna hai se. Boro bo miya bo boktita ri tongma nugo hai se. Dagijak ta agi o Jitendra Chaudhary song dagijak mana hai. Take chini takhuk Reboti dagijak jao hai se. Borok kaham kintu bo. Reboti Tripura bai ani personal kuno tussle kwrwi. Jokhoni malai khub somman rin kok sao. Ang bo bono jothesto borom rin sao. I have no personal problem with him. Kintu tini tomsa sikari swnamjagwi tongo. Modi phai tam mankha, piyaj ni dam 60 taka wng thaka, 80 taka wng thaka, petrol ni dam daily baru, 24 puisa, 1 taka, 1.5 taka, bwswk kai kha tabuk, kusarai khe tep siwa hai se. 86 taka sogwi kha bo hai se. Abo sida ban bari hai se, tumor bari twi hai se. Age ang kaisa tumor tongmani, 1 masor sangatik babe chocolate se tongma sa lat busuk wngwi kha hai se. Aila so rokoi ni kha ang bo thangwi hai se. Doctor no thang rari man tikhlai tumale sira balloon su tor kha hai se bisingo hai se. Amtwi haino Modi ni sorkar bo droibyo mulyo niyontron le dure thak, droibyo mulyo khali briddhi nongo hai se. Thangwi Lake Chomoni bazar thangkhai mushroom ni dam bwswk 600. Pathar mangso agi khe 800, ta khe 1200, tei chaliya ang jibono hwnma sakha. 1200 rile ang chaimai hai se. Ang tei ma chaliya ba thangsi to ang tei pai chaliya. Swmai tangya swkno karwi ma phaikha. Bithi ni dam, ang kaisa pressure ni bithi chao, Telma 40. Matro 160 taka. Ek patao 176 taka wng thaka hai se. Thangnai lockdown o. Store bus, matro aboni dam 56 taka, tabuk 117 taka wng thaka hai se. Yang Modi je chwgwi tongo, borok abo hisab khaiya. Tax bo bari ribaikha sabo samani, ang le gari kwtal tei pailiya hai tangwi sama registration je 5 bosor bagwi bo se 1 lakh ni upor wng thaka bo, ang gari pailiya hwn sabai. Bini bagwi Modi phai borok tam mankha ba kun maya. Bo wanjwi khoroksa khosai bai sengkari bai, ang bo siniya. Ang WhatsApp o ritha roka, "Sir, ekটু বলবেন," hwnkhe tamo? Desh ni 24 jon shilpopoti, on Bharat ni rang lutiwi bidesh o khar thanga bo, bwswk goni naiba khapiri maliya. Ulo khai teibo ongko kwrwng rok bai wngkoi naimani 10 lakh koti taka twi khar thangbai kha borok. Abo joto Modi song borok kong. Mung naikhe tamno Nirav Modi, Choksi Modi, Lalit Modi, hare bap re, Gujarat ni mang phabo, Gujarati. A borok rok tini Tiprasani bagwi tam khaino norok uansugwi naidi. IPFT ni swngdi. BJP bai rajnoitik chukti thokokjaknai party kha IPFT kaisa tongo. Chwng le BJP bai chukti bo khaiya. Chwng no thok thokokya kukubo yomo. Ang IPFT no kha nangwi no IPFT ni pokho wngwi no ang sao kintu. IPFT BJP bai thokokjak kha, borok ekta chukti khaikha. Jodio a chukti o IPFT rok bo chini birudde kaisa chukti rikha. Tam saino man je IPFT no bad rwui kuno ancholik dol bai Bidhan Sabha nirbachon o BJP atat khai manglak. Abo kaisa no chwngno khaklabo lathi rikha borok. Haiphano lama hoyai chwngbo tongwi kun rokom thangkha hai se. Tini nongno mankha hai se. Kintu BJP bai borok je chukti khaikha, a chukti o tam sika, borok saka socio economic development ni bagwi ekta high powered monitoring committee khainai. Bijoy Rangkhol khe chini party ni sobcheye powerful borok. Bijoy Rangkhol ni pore khe second powerful khe chini Da Jagadish bo second powerful borok. Borong powerful ble, borong slai phano te powerful borok rikha INPT o, abo bongno kok khnari manai sibla bo. Amtwi hai khlai high powered monitoring committee kaisa khaite na phung hai se. Khe khlai ka ang le si hai se. Phai khlai ka tam wngkha koi socio economic dure thak. Tabuk le chini tribal welfare jon, tamo abo Upojati Kalyan Montri doptor no Jonojati snam jakha Jonojati Kalyan Montri. Abo da abon bagwi da chwng high power monitoring committee nang 100 ta chini village committee no Bharat borsho ni sera village khainan kok borok, model village khainan kok. Biyang thangkha, ekta de khaikha, ang daily boktita rikhai sao. Biplab babu, 100 tar kotha bad den, 100 to duita shunyo tongle ekni, zero duita tani ekta nwngan. Talia, yapha kharap naidi. A borok butri tamungnai, je borok rok ADC no tamchong, aro thangkhe montri chai mannai aswng sio borok. A ADC o tini direct funding kwrwi. Rang kwrwini bagwi tini develop khaimaya. CPM amalo jokhon INPT ang NCD tongo, chwng jokhon aphuru chirikhogo, direct funding ma rinai, more power ma rinai. CPM rok bo switar klang thaka tamo? Kendriyo sorkar jokhon swngkha je direct funding ki na de nang, Radhacharan Babu, Jitendra Chaudhary song sika, not applicable. Not applicable kokni ortho bubu je proyojon kwrwi. To proyojon kwrwi khe Radhacharan no le tangwi ta waisa bui CM khainani proyojon wngjaknai ba? Tiprasa bo awa bawa toke hinwi nwng bo proyojon nai. Rohornai le bono. Vote hai khe riliya borok. Tarpore phaidi nini BJP songno hai se. Chwng chirigwi saikha Guwahati o. Nini Guwahati o jokhon Joint Parliamentary Committee phaikha, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol INPT ni President, ang aphuru NCD ni wngwi thangjak. One and all, Mister chini Maharaj, borom gwnang Pradyut Kishore Debbarman, ba Debbarma hwnkhe step khapio. Chini Bijoy Kumar Rangkhol, chwng jotono, Mebar Kumar Jamatia even. Chwng pal mili saka BJP no. Tipra Autonomous Territorial Council khaidi, o autonomous word ma tongnai, kintu tini abono Tipra Territorial Council khlai bumung pharlai tongkhai se. Tangwi ahai wngnai, chwngno swkmanani lama omo. Autonomous wng ang chalokmani ani autonomy tongo, ani swayatto sason tongo, ani kok mote wngna nango omo. Kintu abono autonomous no kibui Tipra Territorial Council, mane sara Tripura se Territorial Council, joto se Khoyerpur hinthung, Ambasa wngthung, Kumarghat wngthung, mo joto nini ko wanjirok bai chalokjak council ching senai. Karon borokni odhikar borok, ani alada khai EM, ani alada khai CM abo phurungnai. Aboni bagwi se autonomous bumung toni di hinwi chwng Tipra Autonomous Territorial Council khaidi, a kokno chwng sajak. Bini bagwi chwng tinini Jonosabha theke sao, ADC o jodi INPT power o phaikai, chwng rename khai Tipra Autonomous Territorial Council khainai. Ha? Tini Radhacharan Debbarma song chakri rirang liya, Kokborok master pai tongo, mona last point wngnai. Chini General Secretary song tongkho, ani pore Darobi phainai, norok aphuru khe bwchanai hai. Ani phuru khe yapha simi khorok kuble, bini phuru khe nok bwchana nangnai hai. Ready tong. Ei Radhacharan babu, chakri ri mankhamu, chakri dite hobe, koto gono obosthan kha INPT theke, birodhi dol theke kwbangma bodol rok tini khaikha. A jora khe chakri rina mokol nukliya bo. Je yango BJP IPFT sorkar phaikha, aphuru khe sorkar thangjakna kiri, bongni je cadre, borok bai tongnai rong chakri ri de klang mano hwnwi aphuru khe file rohorjai tongkha tamo, 8,500 chakri backlog ADC o ri mano, omon bagwi ano arthik onumodon ridi, bwswk mwnwi gothok kok nai de. Nini Badal Chaudhary, nini tamsaka Banulal Ghosh, Banulal Saha, Manik Sarkar Mukhyamantri, Radhacharan ba bai bai sita, bong to jat pat kwrwi himle, Wanjwi Tipra kok kwrwi pho hai se, ha? Radhacharan CPM, Banu CPM, Jiten CPM, Badal CPM, bok tai Chaudhary rok silai tong se bai se. Bok ba CPM nino communist pan hindi ma khong lai se. Chwng jotono Tripura, Noatia, Aslong, Debbarma, Jamatia, Palmili, Animesh Tipra, Jiten Tipra, Jagadish Tipra, silai chini ni chwng khe chap laio. Borok bahai khe si ma khable. Jiten CPM, Radha CPM, nai silai ma khable borok bo. Ha? Borok bai bai se. A jora thangwi sarpanch wngna nangya ta Radhacharan, Badal Chaudhary no, Badal da, soi diya den na, 8,500 chakri di mung, hwnkhe se soi mano. A dino khe bo mokol nukjak liya, khomota thangtwi, thangtwi o khai, 8,500, 8,500 chakri nai bo aphuru khai. Ha? A file sign khaijak liya. Obono bo INPT party chwng siddhanto naharkha, party o chini general secretary bo koyekta jaga sakha. Jodi Tripura hasteni borok, chini Tripura rok, ADC amchaini borok rok, jodi INPT party no khomotai rohokai, a 8,500 mai kutung, chakri kutung, abo chwng rinai chini borok no, omono chini protishruti wngnai. Takhukrok kwbang kok tongo. Sanan kwbang kok tongo. Nong oro rok phaikhe ang bwkha kabo hai se. Tamkhe oro hwnkhe BJP khailaio, Congress khaio. Congress ayang Rahul Gandhi se president yakarwi rikha hai se. Tarpore bo Dholai jela o phaikhai koyek gari phano Congress ni gari kalai thango. Desh ni khobor narak side. Modi ni BJP sorkar tongtwtwi BJP koyek gari thango hwnkhe tobo tei kisa khwnatokya bising ba khwnatogo. Mui thokya bising phano chichiri chakhe hwnkhe chai mano maswk hai se. Ha? O nini abo hwnkhe tokhi seleng ni mui song ri maswk wngjago ang. Ayang bo kwrwi, oro bo kwrwi. Amtwi party porjonto kalai thango nongo Dolaio. O Ganganagar hai jaga rogo. Omono chwng ma mwthaknai. Kuno jatiyo dol chini bagwi samung tangya. আমি উদ্দেশ্য করেই বলবো, জাতীয় দলের যদি আমাদের জন্য দরদ থাকে, দেখান না আপনারা। Tiprasa rok ri phunuk de, সবটাই তো আমাদের দাবি, সবটাই তো আমাদের চিৎকারের দাবিতে আপনারা দিয়েছেন, আপনারা বাধ্য হয়েছেন, বাধ্য করে আমাদের নিতে হচ্ছে। Mono hokikot hai se Tripura o. Dabi khai de chwng mannai, Reboti song tini dabi khaiya, guri boktita rima bai chwng dabi mannai. Nini, bini bwkran para kami thangma se lama thik wngya khuna ble. Tripurani kok to bad ridi. Ani Khowai sodor bad ridi. Nini tamo Raima, Roisabari theke Gondachora phaiman lama se thanglai de mano, helicopter bai birna nung doga bo hai se. Thang malai liya tola tei saka twi man se ma birlai sinai se. Boron puisa. Chwng abon se thik khai maya ko hai se. Dabi khaiwi kuno maya. Ar dabi khaina hwnkhe ancholik dol nangnai. Ar ancholik dol ba dol nongnai. Bini mari tongna nangnai. Jatini bagwi samung tangmani mari gwnang bodol mangnai. A bodol no INPT party. INPT no kari keboni mari kwrwi. Tini jodi bhumi hostantor sabo khairi mankha, beaini babe dokhol khaijak TUJS tinini INPT. 17,505 bochoro chakri riwi Tiprasarokno sabo gore gore chakri ri mankha Jubo Somiti tinini INPT. Record khaikha ble, a record tongo, abono no mari, a mari tini swnam mayarok chini birudde kok sawi mano. Ang sana muchungo, IPFT khainai, TPF khainai, bibhinno dol khainai borokrok phaidi takhukrok, chwng thansa mangnai, thansa wngkhe se chini phan wngnai, chwng hobei se mosomsa, a mosomsano chwng urum hinle muri urum, phen tola aswk chana hinlai jemon joto bir thangbaikha, abo hai khe chaimaya. Kisisa urumbo phano twi luwi thansa khai sipopo khai abono kisa chakhai uriya phen tola phano hai se. Chwng phan gwnang nang khai thansano mangnai, thansani khorang bai chwng chini dabi adai ma khainai takhukrok. Kwbang kok ang saliya, belai belai hambai jotono paiphlaiya ani hambai rwui chobani chibai yapharwi ang ani boktita orono mwthakha. Tipra dopha ayuk lokthung.